Halo teman-teman smart. Ini kita membahas tentang jenis-jenis forklift. Check it out. Rich truck forklift. Forklift ini digunakan terutama untuk pekerjaan di dalam ruangan yang dapat memperluas garpu di luar kompartemen dan menjangkau kerak gudang dengan cara yang tidak bisa dilakukan oleh forklift biasa. Side loader forklift adalah subtype dari forklift gudang. Forklift pemuat samping ini biasanya ditemukan di pusat servis baja dan fasilitas manufaktur dengan barang berat dan tebal. Counterbalance forklift adalah forklift yang dikenali dari garpu di bagian depan dan berat di belakang, yang berfungsi sebagai penyeimbang. Forklift agar tetap seimbang dan tidak akan terbalik ketika mengangkat beban berat. Forklift jenis ini sering dijumpai di perindustrian. Telehandler forklift bisa juga dikenal sebagai forklift teleskopik atau forklift jangkauan. Telehandler memiliki boom dan lengan yang dapat diperpanjang, membuat kombinasi derek dan forklift. Industrial forklift, perpaduan fungsi forklift gudang dengan forklift standar yang mampu mengangkat muatan jauh lebih berat dan lebih tinggi dari tanah. Road terrain forklift dikenal sebagai forklift tiang lurus, forklift medan kasar yang dirancang khusus untuk lokasi pekerjaan di luar ruangan, terutama pada permukaan yang tidak rata. Forklift ini memiliki ban pneumatik yang kokoh. Warehouse forklift, forklift pengangkut yang paling dikenal. Forklift ini menyerupai kereta golf kuning dengan garpu kembar memanjang pada bagian depan. Order picker, subtype dari walkie stacker yang digunakan untuk mengambil dan mengirim bahan dari penyimpanan. Alat berat ini mampu mencapai ketinggian hingga 32 kaki dan dirancang untuk mengangkat operator hingga rak gudang dan membawa masing-masing unit. Walkie stacker, forklift jenis ini berbeda dengan forklift pada umumnya karena tidak memiliki kabin untuk operator mengendalikan forklift. Operator bekerja berjalan di belakang stacker dan mengarahkannya dengan menggunakan pegangan yang terpasang. Terima kasih sudah menonton videonya sampai habis.